Uravye Abarundi bariko barata akazi ka leta bakaja mu mahanga, ijya ni uyu niko arongoye by'abavuguzi, ijya ni grève yari kuba mu masendika, yabaye manifeste d'un autre moyen, kuko bagenda ijya ni manifestation, bari kuja mw'ibarabara bati: "Twebwe turiyamirije ubuzima buzimvye." Bahisemo kuvuga ati: "Turagiye," ko twari tuzi ko umukozi wa leta akingiwe, ariwe umuntu yambara umwambaro w'akazi, atonda ku kazi, afise biro. Urinze ubona umuntu avuma agashambara kuri radio télévision nationale. Twari tuzi ko umuntu aja imbere gusoma amakuru, tukamubona kuri televiziyo uko yubashwe, arinze ata micro, agategeka akagenda. Nivyerekana yuko turiko turaja ahantu habi. Rero jewe mvuza yuko bavyumva, batwara bashaka badushiremwo tubafashe. Hariho ubuntu bwa mbere, ibiturire bitoya n'ibiturire binini, ubwo ni ubwoko bwa mbere. Hariho ibyo bita ubushimwe, birafata leta kuva hejuru. Urumva umuntu yadutse ngo: "Jewe ndi umudandaza," ngo: "Ntereye leta kubaka isoko ya Kamenge miliyoni 200." Wewe warishe ikori, uriha impôt, iyo miliyoni 200 wavuganye n'umugore ayo mahera wozoyunguka mu myaka ingahe kugira utere miliyoni 200? Aha tuvuze pot-de-vin, hariyo public, privé. Ubushimwe ngo: "Jewe bandaniye agashimwe," ni sawa. Kenya n'igitura umuntu akazanye, ntituzi ibyo arondera. Hariyo iyi pot-de-vin, bijya bya sexualité, ubusambanyi d'une manière ou d'une autre, ibyo ntibituri. Uriko uravuga rero ibisata bibangamiwe ni hehe? Hari abagore babangamiwe, urumva hari leta abigenga, hariho détournement de fonds, kunyuruza amatungo ya leta mu kivunga kinini, hariho blanchiment d'argent, abantu beza amafaranga, agaca agenda mu rushengero avuga ati: "Ndubakiye ishengero, urushengero rwanjye." Umuntu atanze amafaranga aguze intebe mu rushengero 200, agaca agenda mu mugambwe: "Ndaterereye gushika hasi hariya." Agaca agenda imfubyi ndazifashije. Agaca agenda muri quartier bati: "Ngaha nta barabara hari rya mapave, jewe kuba ndabakunda ngenda bubakire pavé." Ugize umukoreko muri quartier barahaguruka, mu rushengero barahaguruka, ahubwo wowe uri umumenja, kubera wewe yagize gute? Yamaze kweza amafaranga yiwe. Hariho favoritisme et népotisme, ka mwana wa mama. Hariho fraude, mumaze kumva ibitoro bimaze iminsi bifatwa, umuntu akaba afise mu nzu amabido amajana n'amajana. Hariho conflit d'intérêt non déclaré. Ibyo byose ni ubwoko bw'ibiturire. Uvuze rero ubwoko bubangamiwe, bica bigora aho duhera naho duhereza, ko cumva umupolisi, ko nibo benshi baguma baka 2000 2000, amabisi yakatiye mu nzira, ko bakatiye nganda gufashe. Ni ukuvuga yuko rero muri rusange ubuzima bw'igihugu muri ibi bintu burabangamiwe bwose bwose. Burabagize gute? Burabangamiwe. Nicyo gituma kumbure mu nyisho zo gutanga twerekana ingene igihugu co kwivyukiranya kugira ngo ibintu bigire gute? Bihagarare. Ivyokorwa rero ni ukuri turakenera leadership très fort, tuvuze uburongozi butajigajiga bwivyukiranye. Umugambo uri ku butegetsi maze imyaka 20 utwara. Tuvuze uburongozi butajigajiga no kuvuga iki? Ni ukuri imyaka 20 utwara, uwutarose ibiharage ni bake, nibahagarike. Uwutarose umuceri nahagarike. Ati ni ukuri uwutarose mu imyaka 20, uwuzokora ko turakubita, bahagarike, bavuga ati: "Ubu rero by'ukuri aho ibintu bigeze," kuko aho ibintu bigeze tureke byo kubeshanya, biriko biraja aharindimuka, kuko nuko benshi batabivuga. Uravye Abarundi bariko barata akazi ka leta bakaja mu mahanga, ijya ni uyu niko arongoye by'abavuguzi, ijya ni grève yari kuba mu masendika, yabaye manifeste d'un autre moyen, kuko bagenda ijya ni manifestation, bari kuja mw'ibarabara bati: "Twebwe turiyamirije ubuzima buzimvye." Bahisemo kuvuga ati: "Turagiye," ko twari tuzi ko umukozi wa leta akingiwe, ariwe umuntu yambara umwambaro w'akazi, atonda ku kazi, afise biro. Urinze ubona umuntu avuma agashambara kuri radio télévision nationale. Twari tuzi ko umuntu aja imbere gusoma amakuru, tukamubona kuri televiziyo uko yubashwe, arinze ata micro, agategeka akagenda. Nivyerekana yuko turiko turaja ahantu habi. Rero jewe mvuza yuko bavyumva, batwara bashaka badushiremwo tubafashe, mugabo bivyukire, bavuga ati: "Nukuri trop c'est trop." Uwutarose ibiharage mu myaka 20 karamurenganya, ntajya umushahara wiwe. Ubu rero tugire redevabilité imbere y'abenegihugu. Naguhaye akarorero yuko jewe ngendana agatabo, ntubu ndakerekana mwakabonye, ngaka ndakagendana, programme du parti CNDD-FDD 2020. Mbega ni bangahe bagafise? Rega ndishuza naje ko 2020 naratoye umukuru w'igihugu, twaramushigikiye, akabagira gute? Ati: "Trop c'est trop." Icya kabiri, habe stabilité politique. Tuvuze stabilité politique, dushireho inzego ziramba, ati: "Izi nzego tuguhaye iki, bidushirireho." Bibaye ngombwa n'abandi babashiremwo, kuko ntushobora gusomera abandi bakoma induru. Hama icya gatatu, habe bonne gouvernance, intwari ibereye ishingiye ku mategeko, atakamwana wa mama, bahana uwuciye kubiri ahanwe, atakuvuga ngo ni ngo kivuye hejuru. Hejuru ninde? Uno munsi uraza kumva ndabivuga uko nyene, ngo ni banaka bishe igihugu. Abo ni bande? Utifuza igihugu gitera imbere ninde? Bavuga ati: "Turahagaritse, turongora igihugu, dufatanye n'abandi, mugabo igihugu tugere gute tukibogora?" Kuko bikabandanya uko turimwo, n'uwibaza ko yabirondeye arashobora kurengana wewe, mugabo n'abana ntabyo bazorya.